mäletan, siis seesama Audi Coupe Aldis Varseletis võitis Läti meistrivõistluste esimesel etapil osaga burnout competitionist seal oma neljakilolise Audiga ja keerutas ja müristas seal päris usinasti. Ära ta seda kui tegelikult ei võitnud, aga päris palju tossu ja päris palju nalja seal küll. Varseletis oma teed, left lane 11.32 seconds, right lane 12.04, vasakule rajalis 11.32 ja paremale 12.04 ja number 405 on veel järgmises ringis.